So basically, what are Newton's rings? Newton's rings is a special application of the thin film interference. Now, if we talk about a plain glass plate, yesterday we were talking about plain glass plate, and I will just show the 2D diagram, 2 dimension. So this is a glass plate. This is a simple glass plate, and then we put some plano convex lens on it. Now remember, that this is a convex surface. It is not seeing. You are not seeing this very nice, but this is what it is, very nice shape that we can see. And now, if the light is incident from the top, then what will happen? So we have the air film here. Now remember, the thickness of this air film, it is exaggerated. This thickness will be in few millimeters, very small, and therefore we can consider this as thin film. इसको thin film इसीलिए कह सकते हैं. And once you understand this, then it is not difficult to understand that it is a part of big sphere. Let me take this down. Now this is taken from a big sphere. तो बड़ा सा जो स्फीयर था, जो हम कल जियोजेब्रा में देख रहे थे, बात कर रहे थे. So this is a part of the sphere, and suppose this is the radius. Now this radius is of the order of 1 meter. This R is of the order of 1 meter. And this thing, it means here also, this will be in the order of, say, millimeter, 1 millimeter. So it is approximately 1000 times less than the radius of curvature. This is called as radius of curvature. Okay. So you take a big glass ball and then you can cut very small portion. अगर मान लो कि ऐसे बड़ा सा स्फीयर है, इसमें एकदम छोटा सा पोर्शन ये ऐसे कट कर दिया, ठीक है, या इधर से ऐसे छोटा सा कट कर दिया, बहुत ही छोटा. So this is almost 1000 times smaller than the radius of the curvature. Okay. So now we make some construction like this. Suppose this is A and this is O and this is B, where it is touching here, and this is say C and D, and it touches here, M. Now here we have to find out what is the thickness of the thin film and what is the relation between this thickness and what you can say is how these rings are formed. Okay. Now if we take a shape like this, this is what the plano convex lens is. Now here we are yesterday discussing about the thin film. Now suppose we take any point here. Suppose the thickness of the thin film is say X. Okay. So you can have the same thickness on the other side also, on the front side also, on the back side also. So if this point, this thickness T corresponds to say n lambda, some n, we don't know right now, maybe 1, 2, 3, 4, whatever it may be.
So if this is the condition here, then this will be dark point. This will also be dark point. And equally, suppose the distance between these two, okay, let me write this as say y. And then the distance is say यहाँ से यहाँ तक Rn लिखेंगे, where n is the nth number of the order of the interference. तो ये जो n है मैंने यहाँ पे लिख दिया Rn, R suffix n. So now why I have taken Rn? Because साइड में अगर इतना डिस्टेंस लेते हैं तो then you get a locus of point where you will get the dark ring at a same distance. ठीक है, अगर आप इसको ऊपर से देखते from the top view, if you see, then you will see circular ring. Okay. Now this is for one thickness. Suppose this is another thickness, say y2, y2. Okay. So then you will have another ring here, okay, corresponds to this y2. And here also you can see on from the top smaller ring and smaller ring. Okay. I think there was some network issue. So are you understanding this? Am I there in the meeting? Yes, sir. Okay. Okay. Because there was some network issue, so I just wanted to confirm. Now here, from this, we'll make some approximations and then we'll try to find out the radius of this ring, the relation between radius and just a minute. Vedanti is here. Because today is the last day of vaccination, so everybody should go for the vaccination. Okay, coming back to this. Now here this OD, what will be the value of OD? OC, इसकी वैल्यू क्या आएगी? दिस इज अ कंप्लीट सर्कल. सर्कल का एक पॉइंट ले लिया हमने और उसको सेंटर से कनेक्ट कर दिया. उसकी क्या वैल्यू आएगी? इट इज रेडियस आर. ठीक है. नाउ इफ आई टेक सम थिकनेस से हियर से t, so corresponding to this I will have some point here. So from say point M to this say point N, this will be considered as Rn. Similarly on this side, N dash suppose. So this is also Rn. Okay. It is related to the thickness T. अगर thickness T है तो उससे related ये हमने radius ले लिया. ठीक है. यहाँ तक किसी को कोई problem? Any doubt? I have understood the distance between say M and N dash is Rn. What is Rn? Radius of nth ring. Okay. So radius of first ring will be say R1, radius of second ring will be R2, and so on and so forth. ठीक है. अब हमें इसके बीच में रिलेशन निकालना. इसके बीच में हमें रिलेशन निकालना. Now here, what is the value of MB? MB कितना आएगा? R minus T. Yes, it will be. नहीं, R minus T नहीं आएगा. This is the thickness. ठीक है. इस पॉइंट पे ये थिकनेस है. ठीक है.
इस पॉइंट पे ये थिकनेस है, यहाँ पे थिकनेस बढ़ता जाएगा, ठीक है, हर जगह। तो दिस इज टी, thickness of the thin film. Okay, and what is the value of AM? AM will be A to O, O to B. A to O कितना हो जाएगा, ये R, ठीक है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है OB, ठीक है। तो I can write AO equal to OB equal to R, and therefore AB will be equal to simply 2R, ठीक है। A to O R है, O to B R है, तो ये डायमीटर हो गया ना AB, तो AB should be equal to 2R, and therefore AM A to M will be equal to AB minus MB, ठीक है। AM equal to AB minus MB. Now what is the value of AM? AM will be equal to 2R minus T. आगे ध्यान में, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं? तो सर ठीक है, अब हमें ये वैल्यूज मिल गई है। नाउ वी कंसीडर अ ट्रायंगल OMD, okay? OMD. So let me just color it so that you can understand very clearly. Sorry, थोड़ा सा। Now this is the right angle triangle, obvious. So what we can write in this triangle according to Pythagoras theorem? क्या आता है? पाइथागोरस थ्योरम से क्या लिख सकते हैं? OD square is equal to OM square plus MD square. Yes, very correct. Now what is MD? अगर ये पॉइंट पे आप ये थिकनेस लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे कोई रिंग मिलेगी, वो nth ऑर्डर की होगी, ये जैसे बाहर ये आ तो, ठीक है। तो दिस विल बी से Rn, सभी के लिए हम Rn लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये लास्ट पॉइंट के लिए हम Rn लिखेंगे, ठीक है। तो OD स्क्वायर इज, OD कितना है? OD कितना है? R है, तो R स्क्वायर इक्वल टू OM कितना है? OM कितना आएगा? अगर ये R है, ये T है, R माइनस T स्क्वायर प्लस MD कितना है? MD इज स्मॉल Rn स्क्वायर। क्लियर? अब इस पर से आपको Rn स्क्वायर की वैल्यू निकालना, करो जरा कैलकुलेशन। So taking this on left hand side, so we get R square minus R minus T whole square. So this is equal to R square minus R square आएगा, ये R square minus 2 RT minus सॉरी प्लस T square माइनस, बराबर है, माइनस T square चाहिए। Now R square and R square get cancelled out. So this becomes 2RT and this minus here, minus T square. This is the Rn square. Okay. Now T is very small as compared to R.
R की तुलना में बहुत ही कम है। R कितना है? इट इज अप्रोक्सीमेटली 1 मीटर और ये अप्रोक्सीमेटली 1 और 2 mm होता है, तो इट इज 1000 टाइम्स स्मॉलर। तो अगर 1000 टाइम्स स्मॉलर वैल्यू का स्क्वायर ले ले तो देन compared to R it is very small and therefore we can neglect this, to neglect T. ठीक है, so what do you get? Rn square equal to 2RT. Now we know the value of Rn, we can observe it, and we know the value of say capital R, the radius of curvature of the lens. We can calculate it. Okay. So what is the value of T from this equation? It is Rn square divided by 2R. तो ये सब हमने क्यों निकाला, T की वैल्यू क्यों निकाली? Because we know that what is the condition for darkness? And 2 mu T cos R equal to, very good, n lambda, right? Very correct. Now, if we use air, or just let us keep this mu as it is, okay, for some time, and then we'll add, we'll just replace it by 1 when we'll come to the final conclusion. Okay. Now here cos R. So if the light incident normally, so what is the angle of incidence? इसलिए मैं कल आपसे पूछ रहा था कि कैसे होता है, ठीक है? दिस इज द सरफेस x dash, ठीक है, and we have the normal. यहाँ पे नॉर्मल दिखा। Now what will be the angle of incidence if the light falls along the normal? तो लाइट अगर ऐसे ऐसे फॉल होता है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा? 0. श्योर कि 90 डिग्री होगा? Anybody else? मनस्वी, उदय, Sir, can you please repeat the question? श्योर। अगर लाइट ऐसे फॉल होता है नॉर्मली, दिस x dash is a surface, so what is the angle of incidence? एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा? Okay, Shraddha is saying 0. Any other? Any other? क्योंकि हम एंगल मेजर करते हैं, कहाँ से मेजर करते हैं? सरफेस से करते हैं। नो, वी मेजर इट फ्रॉम दी नॉर्मल। अगर ऐसे इंसिडेंट होता है तो यहाँ से मेजर करते हैं, ठीक है? तो व्हेन यू हैव दिस एंगल ऑफ इंसिडेंस, light incident along the normal, then the angle of incidence will be 0 because they are parallel. Okay? So this angle will be 0. Now if I equal to 0, what is the value of R? Angle of refraction कितना है? 0. It will be 0 because this has to be 0. So sin I upon sin R is mu. Mu is suppose 1.5. Okay? Or anything, whatever the number may be. So if this angle is 0, it has to be 0, so that 0 by 0 is undefined, and then it can be equal to any number. Okay? So R equal to 0. So light ऐसे सीधा चला जाएगा इधर, ठीक है? Now putting this value in this equation, we get 2 mu T
equal to n lambda for darkness. ठीक है. Now what is the value of t? We already have this value of t is Rn square upon 2r. So the value of t is Rn square upon 2r, and therefore this 2 mu t is Rn square upon 2r equal to n lambda. ठीक है. 2 and 2 get cancelled out. We take this mu and r on right hand side, so we get Rn square equal to n lambda r divided by mu. ठीक है. यहाँ तक समझ में आ गया. This is a calculation part only. So the radius of dark ring will depend upon the order of this the interference. Okay. So suppose if I write say Rn square equal to, then this will be 1 into lambda r upon mu, right? R2 square will be equal to 2 into lambda r upon mu. R3 square will be equal to 3 into lambda r upon mu. यहाँ तक समझ में आया. R1 स्क्वायर, R2 स्क्वायर, R3 स्क्वायर की वैल्यू मैंने आपको दे दी है. ठीक है. इवन आई कैन गो फॉर R4 स्क्वायर, 4 into lambda r upon mu. So if you know lambda r and mu, you can find out the r value, or if you know the r value and if you know any two of these values, you can find the third value. Okay. If you know lambda, you can find out r. If you know r, you can find out lambda. And if you know both, you can find out the mu. ठीक है. यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? इस इक्वेशंस में कोई प्रॉब्लम? All these are for dark, no? Dark. Now, if I ask you, what is the relation between the R2 minus R1 and R3 minus R2 and R4 minus R3? That is the successively how the difference between the rings is changing. तो रिंग्स के बीच में फर्स्ट और सेकंड में जो डिस्टेंस है, सेकंड और थर्ड में है, थर्ड और फोर्थ में है, फोर्थ और फिफ्थ में है, सक्सेसिव रिंग्स जो है उसमें जो डिफरेंस है, जो डिस्टेंस है, वो कैसे चेंज हो रहा है? इज इट सेम और इट इज डिक्रीजिंग और इट इज इंक्रीजिंग? क्या आना चाहिए? मैं आपको यहाँ ऑप्शन दे देता हूँ. ऑप्शन इज ए इक्वल टू, option B is greater than, option C is less than, option D is I don't know. बताओ. Just type your answer. First, okay, type your answer. आपके पास इक्वेशन यहाँ पे लिखे हुए हैं, उनकी वैल्यूज लिखी है. यू हैव टू जस्ट फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ डिफरेंस बिटवीन दिस. टाइप योर आंसर्स. नहीं, एक ही आंसर आया इक्वल टू का. बाकी लोग है कि नहीं मीटिंग में? ओके, यू कैन जस्ट टाइप ABCD, देयर इज नो प्रॉब्लम. Animesh says equal. Manasvi also says equal. Okay, Ritika also says A. Only three answers. Go ahead quickly.
Okay. Okay. It seems that everybody is saying equal. Okay. And that is absolutely wrong answer. Disha says okay, greater than. How you can say greater than, Disha? Greater than क्यों होगा? Disha, can you explain? I don't know. If she is speaking, I'm not able to hear. Sorry, sir, I'm not able to talk. Okay. Let's see. Now, this clearly shows that you have not seen the equations very nicely. Okay? आपको थोड़ा सा इसमें इक्वेशंस को थोड़ा सा अच्छे से देखना पड़ेगा. These equations are in square and these equations are in simple R1, R2, R3, R4. Okay? So if I try to find out the difference between these two, so I can just rewrite this equation as, sorry, R1 equal to कितना आएगा? Square root of 1 and square root of lambda R upon mu. ठीक है. दूसरा कितना आएगा? R2 will be equal to square root of 2 and square root of lambda R upon mu. R3 कितना आएगा? Square root of 3 and lambda R upon mu in square root. R4 आएगा square root of 4 in square root lambda R upon mu. Now what is the value of square root of 2? कितना आता है? 1.414. 1.41. Square root of 3 is 1.37. 3773. Pakka. And this is square root of 4 is 2. Now you think about whether the difference between these two are same. So if you take R1, sorry, R2 minus R1, R2 minus R1 will be equal to, this will remain constant, lambda R upon mu. Okay. And this is 1.41 minus 1. The square root of 1 is 1. So it is 0.41. Okay. Now what is the value of R3 minus R2? So this is 1.73 minus 1.41. कितना आता है ये? 0.32. 0.32 lambda. And then R4 minus R3 is 2 minus 1.73. कितना आएगा ये? 0.27. Now you can see the first one is 0.41, second one is 0.32, third one is 0.27. That means it is decreasing.
Okay, there is a network issue from my side. I'm getting connected and disconnected. तो मैंने कहाँ तक बताया था? डिफरेंस हो गया हमारा ये डिफरेंस देख लो आप, ये पे देख सकते हैं कि R2 minus R1 is 0.41 times this, R3 minus R2 is 0.32, whereas R4 minus R3 0.27. ठीक है, अगर इसे आप ड्रॉ करते हैं तो द डिस्टेंस बिटवीन सक्सेसिव रिंग्स, डार्क रिंग, ओके, and then this will be slightly less, and then it will be slightly less, and then it will be slightly less, and again slightly less. और ये नजदीक नजदीक आते जाएंगे, ठीक है, और लास्ट में इधर आने के बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये कौन सी रिंग है. So everything will be mixed. It will be very close to each other, very close. So even if they are concentric, the distance between two successive rings is decreasing, as you go away from the center. ठीक है, आ गया ध्यान में? Any doubt, any question? नहीं? ओके, बुक में थोड़ा सा अलग तरीके से इसको सॉल्व किया है. They have taken another property and we have taken the Pythagoras theorem. That is similar. The output is similar. ठीक है? If you don't have any doubt, then the homework for you is you have to just derive the similar equation, but for bright guy. So bright rings. Okay. तो ब्राइट रिंग्स के लिए क्या है? R1 स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, R2 स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, ये आपको फाइंड आउट करना है. R3 स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, R4 स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, एंड देन फ्रॉम दिस जस्ट ट्राई टू फाइंड आउट R2 minus R1 and then R3 minus R2 and then R4 minus R3, R5 minus R4. ठीक है, इसमें किस प्रकार से ये चेंज होगा. ठीक है, यहाँ पे डार्क रिंग में हमें रिलेशन मिला R के लिए, जो हमें इक्वेशन मिला, this one, Rn square equal to n lambda r upon mu. So R1 is to R2 is to R3 is to R4. ये रेशियो आपको फाइंड आउट करना है. ठीक है, एंड सेम रेशियो you are supposed to find here also at the bottom for the white also, bright ring. यहाँ पे भी आपको यही ये रेशियो आपको फाइंड आउट करना है फॉर ब्राइट रिंग. ये कितना आएगा? दिस इज टू दिस इज टू दिस इज टू दिस इज टू फॉर ब्राइट. एंड देन यू कंपेयर whether this is same for dark and same for the bright or it is different. दोनों के केस में ये सेम रहता है या डिफरेंट रहता है, ये हम फाइंड आउट करेंगे. तो द डिस्टेंस बिटवीन टू डार्क रिंग्स, इज इट सेम एज दैट ऑफ टू ब्राइट रिंग्स? क्लियर? एनी डाउट, एनी क्वेश्चन? नहीं? तो ये होमवर्क आपको कंप्लीट करना है. आई विल गिव द लिंक where you will post this homework. This is the homework. And absent roll numbers 19, 6, 21. Okay.
First, I will write this present.